Witam towarzysze, towarzyszki. W dzisiejszym materiale porozmawiamy troszkę jakby o dzisiejszych newsach, co się działo przez dzisiejszy dzień i troszkę wczorajszego dnia. I przy okazji chciałbym zrobić mały przegląd prasy, bo ta cała sprawa z Boną weszła troszkę do mainstreamu. Halo Tibia, witam wszystkich bardzo serdecznie. No i pierwszym i chyba najważniejszym newsem, który jest omawiany przez cały dzień, jest to, że od godziny 11:12 możemy zaobserwować cały Team Hunt Bobka, który jest online. I teraz jest pytanie za 100 punktów, ponieważ nie można ich znaleźć na żadnym respie, na którym sprawdzali ludzie z Brazylii, bo latali po różnych spotach, jakieś lipki, nielipki, isawi, rybki. Nigdzie ich nie można znaleźć, ale z drugiej strony na przykład na fioletowo się nie świecą, więc na pewno nie skillują, jeżeli chodzi o VIP-listę oczywiście. Więc teraz przez cały dzień był mielony temat, czy gdzieś po cichaczu się ukryli, ekspią, i tutaj były dwie interpretacje. Z jednej strony ludzie pisali 200 IQ, potrafią stary sneaky place'a zrobić, wiesz o co chodzi. Z drugiej strony ludzie mówią, mega tchórz, nie potrafią stawić czoła problemom i tak dalej, gdzieś tam się ślizgają. Takie były dzisiaj głosy. Jeżeli ty masz jakieś zdanie na ten temat, zostaw to w komentarzu, będzie mi bardzo miło. I tak naprawdę do godziny 16:25 wciąż nie wiemy, co z tym tematem dalej będzie. Jeszcze z trzeciej strony mogli zrobić zagrywkę na tej zasadzie, że przytrzymują specjalnie pana Brazylijczyka przy komputerze. Czyli odpalają się, siedzą gdzieś sobie w domku zakopani na -1, gdzie nikt ich nie może zobaczyć. Przy okazji regeneruje im się stamina, ale jakby sprawiają wrażenie, że może właśnie coś robią, czyli pan Brazylijczyk tutaj sobie gdzieś lata, sprawdza, domyśla się, nie może odejść od kompa, no bo nie wiadomo. Więc z trzeciej strony jest to jakaś zagrywka. Może troszkę połechtanie po nosku, ale chyba skuteczne. Więc ja bym jeszcze od siebie dodał, że oprócz tego, że jest gonitwa na respach, ksucie sobie potworów i tak dalej, to już powoli to wjeżdża na troszkę wyższy poziom gdzieś tam gry psychologicznej. I powiem wam szczerze, że mi jako obserwatorowi bardzo ciekawie się patrzy na te wszystkie ruchy. Jeszcze zanim sobie przejdziemy dalej, chciałbym wam pokazać, jak wygląda różnica w exp gaine, jeżeli chodzi o Dejaira i Bobka. Tak jak mówiłem, na obydwu serwerach jest teraz event z demonami ukończony, więc z boostem jest 300% exp gaina. Jak możecie zobaczyć na obecnej grafice, jeżeli chodzi o wczorajszego hunta, możecie zobaczyć na żółto zaznaczonego Dejaira, który ma ponad 300 kk wbitego exp gaina, Bobka, który ma ponad 200, około tam 210, chyba było 215, no i u gorącej też widać delikatny wzrościk, chociaż patrząc na to, jak u Dejaira drygnęło, jeżeli chodzi o przegonienie i wbicie top 1, to różnica dni coraz bardziej topnieje. Dodam tylko, że tą grafikę przygotował jeden z widzów, za co ci stary mega dziękuję. A i w sumie jeszcze taki mały jeden news, mówiłem w ostatnim odcinku o tym 1500 RP-ku. Wczoraj już wieczorem, dzisiaj rano również mogliśmy się dowiedzieć, jaki tam jest ekwipunek. No i pan Brazylijczyk nie pierdzieli się w tańcu. Soul Bleeder tier 4 o wartości około 45 KTC. Reszta ekwipunku, nie wiem, myślę, że można zmieścić do 15 KTC przy dobrych lotach, więc oprócz samej wartości postaci, którą mi ludzie pisali, że i tak zaniżyłem, ekwipunek również warty ponad jednego Feruchata. A propos jeszcze Feruchata, to gdyby ktoś się pytał, w jaki sposób pan Brazylijczyk sobie finansuje tą całą wojnę, to oprócz tego, że ma składki gildijne, gdzie są wpłacane te ceki na bank gildijny i z tego myślę, że sobie również jakąś cegiełkę do tej wojny przeznacza, to również wczoraj na jednym z brazylijskich serwerów, a raczej południowoamerykańskich, udało mu się wydropić Feruchata. Więc myślę, że około 40 KTC na Maitringi no właśnie sobie zarobił.
A w tym momencie zapraszam do małego przeglądu newsów ze względu na to, że troszkę wyszliśmy poza ten underground, weszliśmy do delikatnego mainstreamu, ponieważ przegląd sportowy.onet.pl napisało artykuł odnośnie rasistowskiego zachowania Polaków, rzucali bananami w brazylijskich graczy. Autorem tekstu jest Michał Cegielski, oczywiście link do tego artykułu będzie w opisie i powiem wam szczerze, że nie przeczytałem tego artykułu specjalnie, żeby sobie na filmie go omówić i skomentować. Przy okazji, patrząc po samym tytule tego artykułu, wydaje mi się, że już jest jakaś pewna teza, która będzie przewodnia w tym artykule. Ale przeczytajmy sobie wstęp. Rasizm to wciąż powszechny problem na świecie. To zjawisko regularnie ma miejsce w sieci, na zawodach sportowych, ale też w grach wideo. Niestety tym razem to Polacy zachowali się nieodpowiednio w stosunku do Brazylijczyków w kultowej grze Tibia. Zostali oni uznani za rasistów w związku z przeprowadzoną przez nich akcją, mianowicie Polacy rzucali w Brazylijczyków bananami w grze. Okej, czyli tutaj będziemy skupieni tylko na ruchach Polaków w stronę Brazylijczyków, aczkolwiek tutaj, mimo że nie zawsze się zgadzam z tym jaka jest narracja Gildii Dominando, to tutaj muszę akurat przyznać rację, że gdy w drugą stronę ruchy są kierowane, czyli w stronę Polaków, mówimy tutaj o tym pięknym symbolu kojarzącym się z II wojną światową, czy innymi aktami, można powiedzieć, no, przemocy, to już gdzieś jest to przykrywane, ale z drugiej strony mi się wydaje, że to jest troszkę takie, w biznesie to się chyba nazywa prawo pierwszeństwa, czyli jeżeli będzie ten pierwszy znak, pierwszy ruch, to on jest jak najbardziej taki hiperbolizowany, wiesz o co chodzi? Bo jak już coś się zdarzy drugi raz, trzeci, to już jest mniejsze, a wydaje mi się, że gdyby Brazylijczycy pierwsi polecieli z takim ruchem w stronę Polaków, to na pewno by się to odbiło większym echem, tak jak teraz te banany. No i przeczytajmy sobie. Rasizm w grach wideo to zjawisko, które dzieje się często. Gracze regularnie wyzywają się na tle rasowym w tytułach, w których występuje rywalizacja, czyli choćby League of Legends czy CSGO. Jak się jednak okazuje, to zjawisko ma również miejsce w innych grach wideo. Ostatnio w Tibii fatalnie zachowali się Polacy. Karygodne zachowanie Polaków. Brazylijczycy i Polacy stanowią ogromną część społeczeństwa w produkcji Cipsoft. Regularnie dochodziło między nimi do przykrych sytuacji. Co chwilę padały oskarżenia raz z jednej, raz z drugiej strony. Obie grupy mocno ze sobą rywalizują i traktują siebie jak przeciwników. Ostatnio Polacy jednak przesadzili. Rzucali oni w graczy z Ameryki Południowej bananami, co miało oczywiście podłoże rasistowskie. Ale zobaczcie, z jednej strony niby chłop zaznaczył, że niby coś tam Brazylijczycy rywalizują, że się nie lubimy i tak dalej, ale nie postarał się zrobić ciut większego researchu, żeby właśnie uwypuklić też również zachowania przyjaciół z Ameryki Południowej, co wydaje mi się troszkę nieobiektywne. Wysłaliśmy już zgłoszenie do obsługi klienta Tibii, a oni odpowiedzieli, że analizują sytuację. To normalne, że ludzie próbują obrażać drugą stronę, ale takie rzeczy, przynajmniej w Brazylii, są przestępstwem i karane więzieniem. Rasizm nie powinien być akceptowany. Z tym się akurat zgadzam. Tutaj raczej nic dodać, nic ująć. Wydaje mi się, że to jest statement być może kogoś, kto zrobił takie przedsięwzięcie, żeby mass report zrobić właśnie na pewnie Azizamiego. I do dzisiaj jeszcze nie usłyszałem odpowiedzi na to, a minęło już dobrych kilka dni, więc jestem ciekawy, co tam jeszcze Cipsoft analizuje, bo tutaj jest 30-sekundowy klip i chyba ciężko się nie domyśleć, jaki jest kontekst tego wszystkiego. Cała sytuacja rozwścieczyła Brazylijczyków, którzy nagrali to zdarzenie. Ponadto zgłosili to do niemieckich twórców, którzy mają analizować zachowania Polaków. Już wkrótce Cipsoft ma poinformować graczy o swojej decyzji. No i to jest koniec artykułu. Ja również czekam na to, w jaki sposób Cipsoft odpowie na ten cały case'ik, jeżeli chodzi o Azizamiego. No, powiem wam, że jeszcze był jeden artykuł na MMORPG, chociaż to już nie w kontekście tych ruchów rasistowskich, bardziej w kontekście tego, że
sama w sobie wojna wybuchła na Bonie. I co ciekawe, zrobili follow-up do mojego pierwszego filmu, gdzie ludzie pisali bardzo dużo komentarzy, oni te komentarze wkleili. Również powołali się na mój film, za co bardzo dziękuję i czuję się zaszczycony. Jakbyście chcieli, to korzystajcie dalej. No i tak wygląda sytuacja. Ja bym to podsumował swoimi słowami, że ten artykuł fajnie nagłaśnia temat i myślę, że jesteśmy krok od tego, żeby jeszcze Maja Staśko się zainteresowała tym tematem i na Twicie wyzywała stary Aziego, bo myślę, że byłaby w stanie to zrobić. Z drugiej strony przykro i szkoda, że po pierwsze mówi się o Polakach jako o rasistach, a nie o pewnej jednostce, która wykonała ten czyn. Po drugie, też nieładnie ze strony pana autora, że nie zestawił dwóch stron konfliktu, w jaki sposób ze sobą walczą, tylko postawił jeden, czyli nasz, polski, i nie pokazał drugiej strony medalu. Zgadzacie się z artykułem? Może nie? Chętnie poczytam wasze opinie. Na pewno zakładam, że takie ruchy rasistowskie nie są wam przychylne i też pewnie, jeżeli ktoś by usłyszał, że jesteście Polakami, to nie miło byłoby słyszeć, że z góry jesteście określani jako rasiści, ale pokażcie, co macie do powiedzenia. Jeżeli chodzi o dzisiejszy update sytuacji, to byłoby na tyle. Jeżeli coś nowego będzie na froncie, wiadomo, oczywiście was o wszystkim poinformuję. Z tej strony niezależny dziennikarz wojenno-śledczy, strojny Max Tibionko. Mówię jak jest. Szczecin.